pencil, lápis, pen, caneta, eraser, borracha, ruler, régua, notebook, caderno, backpack, mochila, scissors, tesoura, glue, cola, glue stick, bastão de cola, highlighter, marca-texto, marker, pincel atômico, crayon, giz de cera, colored pencil, lápis de cor, pencil sharpener, apontador, binder, fechar, fold, pasta, stapler, grampeador, staples, grampos, tape, fita adesiva, calculator, calculadora, compass, compasso, protractor, transferidor, set square, esquadro, dictionary, dicionário, textbook, livro didático, index card, ficha, sticky note, post-it, paper clip, clipe, binder clip, prendedor de papel, pencil case, estojo, lunchbox, lancheira, water bottle, garrafa d'água, whiteboard, quadro branco, chalk, disco, globe, globo terrestre, map, mapa, atlas, atlas, graph paper, papel quadriculado, lined paper, papel pautado,
hole punch, Corador. divider, Divisória. paintbrush, Pincel. watercolor, Aquarela. sketchbook, Caderno de desenho. correction fluid, Corretivo líquido. correction tape, Fita corretiva. ballpoint pen, Caneta esferográfica. fountain pen, Caneta tinteiro. felt tip pen, Caneta hidrográfica. mechanical pencil, Lapiseira.